Nah teman-teman, buka puasa aku kali ini cukup sederhana sekali, yaitu nasi jagung, ikan pindang, kemudian di sini ada kulit sapi dan sayur asem. Seperti apa prosesnya? Yuk, tantretan maturan, cikidon. Nah sebelumnya saya akan menyampaikan siapapun yang menyaksikan video ini sambil lalu menikmati videonya dan belajar bahasa Madura, supaya nanti teman-teman ketika berkunjung ke Pulau Garam Madura udah tahu persis. Nah yang pertama kita racik dulu bawang merah, bawang merah teman-teman. Ini bawang merah diiris-iris dulu, kemudian ini bawang putih, kata orang Madura bebeng pote. Dan saya sarankan ketika mengiris bawang merah atau bawang putih seperti ini harus pakai perasaan, jangan sampai kena tangannya teman-teman. Nah setelah bawang putih sudah diiris-iris, kita lanjut iris-iris cabai rawit dulu. Nah perlu saya sampaikan, kalau cabai rawit itu bahasa Maduranya cabilete ya, cabilete teman-teman. Nah kalau semuanya sudah dicincang-cincang teman-teman, sudah disiksik, nah, kata orang Madura, kita tuangin dulu ke piring ya. Kemudian lanjut teman-teman, kita lanjut untuk iris-iris tomatnya dulu. Nah tomat ini kata orang Madura ya sama, tomat ya. Nah setelah tomatnya ini udah diiris-iris ya kan, kita lanjut ambil penggorengan dulu. Kemudian angetin nih wajannya, otabe kata orang Madura itu bejen. Kemudian kita tuangin dulu minyak gorengnya, minyak kuring. Kemudian setelah minyak goreng itu sudah mendidih, kita tuangin nih tadi yang sudah diiris-iris ya kan, bawang merah, bawang putih, kemudian cabai rawit ya kan. Nanti terakhir kita akan tuangin dulu tomatnya teman-teman. Nah kemudian kita diemin dulu sebentar ya supaya makin matang seperti itu. Tapi ingat jangan menghayal teman-teman, takut gosong. Seperti. Nah kemudian kita aduk dulu nih ya, kata orang Madura itu mengaduk itu ekelui teman-teman. Nah kemudian kita masukin dulu tuh tadi tomatnya yang sudah dicincang-cincang atau sudah diiris-iris. Jadi terus diaduk ekelui terus ya kan, sampai betul-betul matang teman-teman, tapi jangan terlalu gosong. Kemudian setelah itu kita masukin dulu sedikit garam. Nah ini bisa disesuaikan dengan selera teman-teman ya, jangan terlalu keasinan juga, nggak enak. Tapi kalau nggak ada garamnya juga nggak enak juga ya. Sehingga kata pepatah, masakan tanpa garam rasanya akan hambar. Garam udah selesai, micin sudah selesai. Nah ini dia nih tomat saset ya, tomat saset ini. Nah, ternyata sisanya saya beli ayam geprek teman. Tapi nggak apa-apa ya, masukin aja supaya makin mantep. Oh iya teman-teman, temanya saya kurang diperjelas lagi tadi ya. Nah ini temanya saya mau bikin tumis tahu dengan kulit sapi, tapi kulit kikilnya itu teman-teman ya. Nah kemudian ini dikasih sedikit kecap, diaduk lagi sampai betul-betul wah mendidih ya, sampai betul-betul mendidih. Tapi setelah itu teman-teman kasih air sedikit, air putih ya, jangan sampai dikasih oli. Nah ini dikasih air. Oh ya teman-teman, setelah air udah masuk, udah mendidih, kemudian kita diemin dan kecilin apinya supaya nggak gosong teman-teman. Nah setelah itu kita lanjut masukin kulit sapinya. Nah, ini dia kulit sapinya, tapi ini bukan kulit sapi yang bagian atas ya, ini bagian kakinya. Orang Madura itu kulit kekel teman-teman. Nah tuh, Masya Allah tabarakallah, kelihatannya udah sangat ini udah luar biasa ya. Nah, seperti apa ini nanti buka puasanya mesti seru ini. Nah baru yang kedua masukin tahunya yang sudah diiris-iris kecil seperti itu teman-teman. Tahu sudah masuk semua nih ya, lihat ya, betul-betul dilihat. Kemudian diaduk-aduk sampai merata teman-teman. Ih Masya Allah, ada yang mau nggak? Kalau ada yang mau japri, saya kirim langsung paket COD. Nah, karena ini sudah matang, kita tuangin dulu ke piring, jangan ke ember teman-teman. Wah Masya Allah tabarakallah, ini yang
top supermarket top nyaman tak iya. Wah, ini dia penampakannya teman-teman. Masya Allah, tabarakallah. Hehehehe. Tapi ingat, tidak cukup menu ini aja teman-teman. Ini ada menu tambahan lagi sebagai pelengkap menu buka puasanya. Ini dia ikan pindang teman-teman. Kalau orang Madura itu bilang cuko pendang, tapi ini bukan yang fresh dari laut seperti itu ya. Artinya ini masih dikukus dulu sama pedagangnya, sehingga ini udah nggak ada darahnya seperti itu. Nah, ini langsung dicemplungin, masukin satu persatu ke tempat penggorengan ikan, dan kemudian kita tunggu kering dulu ya kan, tunggu garing dulu ikan pindangnya ini. Setelah garing kita angkat. Nah, ini dia penampakannya sudah ada di piring. Wah, Masya Allah, garingnya luar biasa. Nah, perlu teman-teman ketahui, di Madura itu ikan pindang itu bervariasi harganya ya teman-teman. Mulai dari harga Rp1.000, ada yang Rp2.000, bahkan ada yang Rp4.000. Jadi cukup bervariasi. Nah, ini dia teman-teman, ini baru lalapan nih. Ini namanya pete mentahan. Jadi ini cocoknya kalau kita numis apapun aja ya kan. Ini pakainya pete mentahan seperti ini. Apalagi nanti sebentar lagi saya akan ngulek sambal mentahan juga yang pakai jeruk purut teman-teman. Nah, yang pertama sudah tentu saya siapkan ini teman-teman, cowek otabe cobik kata orang Madura teman-teman. Kemudian ini cabai rawitnya taruh satu persatu dulu. Kemudian setelah kita hitung berapa biji, ini ada sekitar 10 supaya pedasnya mantul gitu kan. Kemudian kasih bawang merah sedikit aja teman-teman. Setelah itu kita iris tomatnya dulu, tapi nggak usah banyak-banyak teman-teman, karena tomatnya itu mahal. Nah, tapi semakin banyak semakin enak. Kemudian jangan lupa micin dan garam, karena pepatah lama mengatakan makanan tanpa garam dan micin bagaikan laki-laki tanpa kumis, kurang sedap begitu. Yuk kita lanjut teman-teman, kasih jeruk nipisnya dulu. Jeruk nipis apa jeruk purut ini ya? Yang penting jeruk pasang. Nah, sekarang baru masuk ke proses pengolekannya teman-teman ya kan. Nah, cara ngoleknya itu ya, kalau teman-teman ngolek sambal itu harus pakai perasaan, dihayati nyampe betul-betul halus. Jangan menghayal, apalagi yang belum punya pasangan. Jangan terlalu berandai-andai, takut nantinya kecewa begitu teman-teman. Ya, kita ulek nyampe halus, tekan lagi nih tomatnya teman-teman, supaya aroma tomatnya ini nanti semakin Masya Allah, tabarakallah, seperti itu teman-teman. Kemudian sekarang baru pasang nih jeruk purutnya ya kan. Mungkin teman-teman yang sering makan sambal pakai jeruk seperti ini ya udah tahu seperti apa aromanya. Oke, biar nggak lama-lama lagi, ini udah saya pasang persiapan buka puasa nih. Nah, ini dia udah diacak-acak, udah diaduk-aduk, tapi jangan lupa ambil kerupuk dulu. Wah, ini yang warna-warni macem-macem, tapi jangan lupa dulu. Nah, ini dia baru lalapan nih yang tadi udah disiapin. Wih, ini dia penampakannya teman-teman. Ada jagung-jagung mentahnya juga ya kan. Masya Allah, kita persiapan dulu. Jangan lupa baca doa-doa mantra-mantranya, jangan sampai lupa begitu teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Allahumma laka sumtu wa bika amantu ala rizqika aftartu dhahabat dhama' wa abtallatil uruq wa usbital ajru insyaallah. Selamat berbuka puasa.